Mbiya mono asoko tutalira ase skuru ya Nyabururu. Karibu sana. Skuru ya Nyabururu ebwata abana 1,800 na ase eng'encho ya enamba ya abana abwo naende bakorwa ase chingongo chionsi chia Kenya tukarora mbuya tochake obotugi bwa chinswe na chinswe echio twaetwa na department ya fisheries korwa wa Kisii county headquarter naende koru tochaka project eyio indoche ng'a yatokonyire mono sana ngotokonyire ase ase omwaka ase abana bakonyora enswe naende ntorigerereti ng'a enswe ngokonyere komenta obongo ndoche ng'a mbuya. Biamono murigereria anonsi asorire ti mwanya tinga TV koru to na kwarigerania nanda asomoroberi boboremi no bonda ka Nyanta Mugirango astukulirie oboremi bwe chinsu tiankwarigerani tonyoro mo director bwe kiombe kemo ekoro kunga anyao self help group atosemie buna tubonete okoro butugi bwe chinsu ase anseme yeto ya Kisii nyuma tange bukagatorenge chinsu chigwanete bekusiko ya Kisii lakini Kisii na aro abantu bale bachitugete tiatomanyoro mo director elinde atotebia mange bwana director karibu sana mbuya mano moraria aselibaga tebinga yo morigeria nga chokoro bono nche samarieta ankoro kwa Libanus Nyabuto omwamba nkanoga Bogetenga ward South Gucha sub county naonda yomobo ase abalimi bali bagotoka ase group ekoroku anyao self help group. Anyao self help group nigere group y'abantu 13 lakini bona abande chingagi chinyinga mbali ko inyakoba abali bakobo bake nintu aba turarero munenjo ngokwana nigonde omo director ntole no mo manager yo Minto Richard no araiga yo Minto Katalin Mongare na rokoragiri chinsu chise cha mugaso yo Minto Samuel Kausi na era no are asensemo ya security na ro rendete indi mwacha agetobole myogo chinsu obole myogo iga we chinsu katwabo chagete mwaka 2015 omutinyo 7 obole myogo igatwabo chaka asengenjo na twarete interest ekero na arenge konyo gotara sengotara nkagenda so omoremi oyomo obwate fish bond yemo bono ga bwate chinsu chiarenge chingi yabone nchera chiarenge kokosori nkabero ritukorigima mana konyo gochirutire ndagera chikonyo gocharuka nkanguseka bono nanche nkaranga ninga ne irintu ale apart from konguseka nkara moborire nde chinsu echi ngakio amapata yale agande liga salia yele ligia agande ngari gwere limoiga in a duration of 1 year na bako baebo korosi 100,000 korwase ligwero ninki mato muri na baranyole ne fish bond kwa motego na liako manyabu ligwero ne fish bond wa eyo korosi 100,000 ninga kiengani fish bond yanka ere 76 feet by 36 agante binga inaya ga korosi over 100,000 mono na incherende nkatwaro konguseka nkaranga rende biasara bi during my part time ninga neri na bikora ono kero nanya kurigia senda nyora mache nkanyora oyo Minto Richard nkamwarika nigocha bwone rende turigereria sabu tukapima tukanyara sabu ta konyara koba akama kondenta bwa yaga akangariganio akanga fish bond eyemo bone kero twachaka ne fish bond yeyemo that was last year mwezi wa 7 hende nkamatenga bone gento kirororo amacha yari kare bosa let us make use of this water
machati atunyakorere gashi gwikira bona ni fish bond nga mubwata bono gwikira iga twari fish bond 14 ne chinsu chirekere fish bond chira ngaine gosenga kichingani ya kera fish bond igebwate namba ya ye chinsu endenere bwate chinyinge depending on the size the size ye fish bond mwa ngai mwanya chibase choko chakero murobelio chibase choko sakero murobelio yo kero na chake ne fish bond ya yamo gana roche ngana na bonkonye nyara lakini kero bono twaji ko igore birangareri gochime mono ekambiteri bono gatuligi chibase ngate yo minto bono go ikari kibesa anke na inche nkagenda nkabuguri alone nganya twanyorere chibesa na other members bali bande batayo tukabate bono kero muntu nagwe na tatu neti no neri 20 bakaru chibesa tukachakira e project ye yes gochake fish bond ya mo gosemna kwayeroka ligwera ligwera limo osabande bakoyoroka ndani chibesa chingani na kyo muntu atakeira bono ase ndani yemo igego depending size ye ndani yo koroshi na kiengana muna bono ngise gutumeka the biggest ndani ana tubwata ga tokonyeruka simba igere 80 by 40 feet na rere ndani anene ebogore chinsu chiri bubere na 500 ndani area asokole magwoka it costed as na wayere siringeru bwa 40 rere bwa 40 alafu kugora fingerlings na chocho inchirete over 10,000 ash umanya kobeka na feeding yara gere continuous mune gwachaka chindagera njiro kwango oko achinsu starter machine aro gochakira yere very expensive egunia yama ya 20 kg abakonyoni 2,000 ase fish bond wana mune area eyo chiko just 2 days charo chakora chiko ganda chiko ba 4 to 5 months chataka kuli pellets chiro chiri chinga chinkaraiga na ro bakonia 2,000 pellets chiri igokoruta matukabere chiahera omondara isekogani bone yagochaka ngana yo butugi bwe chinsu urana yo wachagete angaimo gocha mwanya roba semikuru igoro yo gosimbe yoko tuka chinsu okonyora no ni fingering singa moja mwanya roba semikuru mbuya mano sano muraria ondo ratake emereme miya ekero twanye chagete kijwa kali lakini after twachakire tugacha tukagenda ofisi ya fisheries South Guja sub county omo obisa naro ko piusho lala nere obeto go to advice nere obeiro go to advice go ikaiga in case of anything nere to ko genda no are always at least in a week ngo chare ase farm kabero go sekatatu nere to advice it basi amona fingerlings ye chiga tugara akora consultation ase chira toke chiri chingi ye kyagara ase nare ko genda boy fingerlings chitari go kina one fingerlings ye chiga chionsi chire sama gwera chire over 22,000 fingerlings egato chiru seti ase company ko dominion egotoka siaya lakini bana mbabwate agent yabo egotoka rongo galia no bana bakorenta babwate mune depot babwate ajali babeko no togo chituoya kurwali rongo igo fingering isinje chitakire moko beka chiko kine chinenje dego kina bana kolengana na utafiti ya koliru na bantu basomereta ko culture abane mibande mbale bagoje batoka bale babandia baro bakwa fingerlings okorenta no rageri chitari gukina muna bono fingerlings chitobegetega egachikoro ku monosex igone chinsu chiri chitari kubyarana bale mibande bagokwa chinsu chiri chikubyarana na chinsu chiri chikubyarana engakieria ekohacha magena teri kolikende egokonyore kirete oro that time bono gukina nko yenso yokonyore kirete bono nagekora abo bisabe kero batatebeti ntobugate ase nande tokonyora fingerlings Kisii gali headquarter Kisii county sense moya fisheries but bad luck ntubono ekero na beta tayari nande mune na renge nerango nyuete kango na bekire chinsu na jete nkanyora bali mibande baire fingerlings bakurire ekagara bono nkagenda abu gonko genda turaria twaji twasoma ngorango turangiri bale seminar
twagenda ari Kisii county twegerigwa amegeri ororo nabo bisaba na bagotoira erinde batobumanye Biamuno muri asa kwandra kwa bamo 90 aso muroberi bo bore mino bonda tiatora nyoro mo bisa uyo muremi akwanera erinda totebi kifingering injire kitakere ko bekwa gosenjire kibwanerate aso butugi bwe kinzu igagusiye Muna kwa buri umuralia obole mu bwe kinzu negasirera isi sana na ende abalemi baba kubwate buna bana waiga karokuligerie famu ya nyao ige bwate chipondi mbali pondi yange kabisa ige gotwara measurements kire 10 by 10 ine romo kirigacha bwe kinzu atakire gotalera nene kabisa ige 15 by 20 that is 300 meters squared nere area program area economic stimulus ya letete twala ko abalimi chimanu kire elibweyemo ekero bakubeka sendani ime nekero to ekero bakulima style nero to ko bate ibayerema nagiya kora mokorora chipondi chikorara iga style to ko bate chiarara iga ekere mbura ya ture seita mbura ne nyinge gotu kare jira iga talira isi chikogo chiroche ekere mbura ya ture nyinge so style nero bakulima ntiri kole mwinde ende yonsi yobune unegatera efispondi goserigwero ige kole mu ne no mokiriga cha kweresete nande kra kweresire kwale mirwa kolire bono igokobeka chimanu ase pondime kulingana neke wango kia measurements kie ligwerelio onyere 10 by 10 igo chimanu chikobe kume 200 onyere 15 by 20 igo chimanu chikobe kume 1000 as per the program we ya economic stimulus chipondi chine no korora ekaro tokobeka chindani mebono chimanume kireli bweyemo gaki no neba nchi kina enswe mo banyoni 150 ino already 1150 okonyora kurwa se obotu bwechinsu so amangane ndagere nalgo teba ekaro kwa bekire chimanu roje ekitobekire tebona abalemi according to research ya koletwe nkobeka tole chindani chi nswichi mwate ba chinsacha chioka ekyo mulemi ate ba chinsacha chioka isababu to kuchibekira chinsacha chioka otwanya oltengekero chire mix omaete enswe ya tokoroka egekoro egasi ya kero ya chakire kobiara igego teberera mangano kobiaroka ya biara yakora yalende bimanu almost 3 months enswe eteri koragera wana kara twanya oranga kara to chibeka mix ngiri koragera tugasoa bono ko chirosia chinsaza chioka twabeka chinsaza chioka bone kara chinsaza chioka jibekire pondime ko chigo kina buango wetania kara chire mix ne kara tutagete bana ende kara wose kara obekete na ende mix ebe pati no bekete mix ngobeka to jinsu chiri chikoro kuna chinkonye sababu to chibekera go chikolia ebimanu ebi bono bia chingege elinde chingege chiagendera kubiara ekaro eji chinde chialire so ne chinkonye na chiro chingobeka chire na chiro tokobeke size yenge kwa sababu chiro cho ye karatu abekire eji chingege go togotiga eji chiakina 3 months because ichoma ete go chire kanifo it's a carnivorous yani ige kolia chinde so tokobeka chiri chiakina chiri chiajetani bono chiacha kolia eji chiabiara Biamuno muri asa kwandra kwa bamo 90 tiatora timokasi nini tomenya kwenda kwandra no moroberio injinya swabu obed yaro tokuligerio bole mibwe chinsu osobo tukibwe chinsu korwa se kenyoro kia Nyanta Mugirango ase ekiombe korokunga anyao self help group tosuka kiagero oboremi no bonda biamuno oboremi igobo bwato bonda lakini ntutweka toikaransire tutomaitinga no bonda teme gento ogotema na kwokonyara chaka ogochaka na kwogosuka amono mnanje na arigetie gasi ekambura nkaroranga ekeronanya konyoranga kalimo akaginga nkara agakembwate ngacha gosasa umuroberio bwoboremi amono ndoche buna nansire gokora bona bondo chenga mbuya bokongire na nabonye korete servo ekerogo chako bole bwe bitunguo
egente getang'ani obwenete gokora igo koenda orosie nasari nasari okorosia kero kwarosie nasari ere raised, call them raised beds. Ekiang'eta omondo kong'a ninsimeke egento koruga seito geike ng'umbu lakini enyorire ng'a kere egento nabo gekonyarekana koeta omondo kiagera oboremi nobonda buya mono oboremi igo bobwata obonda lakini ntutweka toikaransire totomaete ng'a nobonda tema egento ogotema nakwo okonyara chaka ogochaka nakwo ogosuka amono mnanche narigetie egasi ekambora nkarora ng'a ekero nanya konyora ng'a karimo akaginga nkara agakembwate ngacha gosasa omoroberi obwo oboremi amono ndoche buna nansire gokora bono nabo ndoche ng'a mbuya bokong'ire naye nabo nyekorerete servo buya mono muri ria secondary kwa mono intwe meya mwanya gitinga TV omoroberi bwo oboremi nobonda rero tokorire obotugi bwe chinsu turi meya Nyanta ase tokorire oboremi bwe chinsu ase kiombeka mogekoroku Anyao Self Help Group njenya swa Obed tiatondera no moroberio bono kero kwabekire chinsu ase endani oseli gwera ime na kio monda banete gochirenda mpaka chiabeire chiakoreme tinye chikokoro manya cha kogesa mbuya mono moraria mintu mwanya gitinga muna toka ndata koeresa igoro yoboremi bwe chinsu ekero kwabekire chinsu ase ndani chindagera nchirororo ebigwango mbali ogochia kero chire chinsu chinke chiamotinyo yo mokogenderera iga mpaka ang'e 3 months igogochia ndagera korukwe starter mash iyobosi naro gochia chiaria the 4th month kogenderera mpaka chike 9 to 1 year igogochia pellets nachogo chirutera kyaro konyora chinsu echiga chiabere chinene chitagete ebintu ebinene chikobekanda ekomere ebipisi biri bitatu bine kwanyora yaigotire igong'a chinsu ekero gwachibekire igogo chirageria emuda yemetienyi kwansere emetienyi kianda goika emetienyi 12 that is 1 year ensu ibono yamanya koba ensu okoni era around 34 centimeters igo erure yamo gochakera 250 grams kogenderera mpaka 300 anda kegento nkiri mogocha mwaganirwa gokora chinsu echibuna gochia gosena mariogo kolenda gose amache kera beire njerende mbuya mono moraria ase okorenda chinsu echiga nchibwato borende chitageto chirende ekiagera otabeti very careful ng'a kiokorageri chinsu echi chiao ndagera kiogochia na bekonyarekana ochirageri kerogo chiragera onyore kwarageirie ebintu bigochikorenta oborwaire muna bono chindagera nchire abalimi bande twatebe tugwesemi no monto akoenda muna bono echira riri osiri the remain so sangeriro chochirutera chiri chigo chicharenta omochanda bono ntuga iga Nyao Self Help Group igatobwatetia amashariti ali abo bisobaito batotebeti ntoli korusi ndagera chire ri yata chiru twacha kurutera chinsu echiga gatoko tokogora ande ntwacha toka improvise tokagore machine tokataka kweroseria ndagera ekero totabugati ndagera itogochia ngochi tole twachigorera esuguma ndosumegete megondo ige suguma twachitole digankoli chire green gose twachiyera omenta gose amato ya marabwani ogochirutera naiga ase amagwera chifisi pound gweta iga moise kori na makoro obunyanshi obombora biri onyanshi obotogo chitwara bi once a week kero boroborere iga nkolichire twaro twachia nagento kende tolende tega iga nkeringa amache chinsu nchitageta amache are fresh nigonga gotanga omochando tobesugo chase rigwera goikotu are inlet eria gosoya amache gochase rigwera nando tu are outlet egosokia amache so that amache ari agendera koba fresh ono iso korigereriga na bokorora ntobwate chinilet chigosoya amache ne chiri chigosoke igo ntora experience bokongu bonde lakini rende ekero turamo nabo bisaba itabaiga in case of anything na botole very keen ekero twarorere gento kende gekororekana we consult twabatebia ali roje ntwara romo chandorega batu advice accordingly by now ntora experience bokongu bonde bwa burweire umuchinsu ngo yajiri cyatwara umucanda bwa marwere bunanda ketogoteba cyangombe korarwara gose bintu buneki none bituma kero mundabe kete mugondo
insu ya buna gusiga iga ntwanya ku experience ya mangana ya marwaire kabisa nonake na lego tabanga gusiga ntwanya ku experience ya mangana oburwaire kinsu gikora kwa limoigo eka labda omulemi buna bono oyo minto mulemi aresa ki fish pond wiketwale inlet ni outlet bono ekerere fish pond itabwati outlet ni inlet ya samaja gosoka na yanda gosoa igotumika egendo tokoroka underground water ekera jinsu jibekire mega buchinyinge nabo embe kobora kwanyora chigoko karo jasoire gokwa labda baturangeiri twanyora ngatari burwiri bwarenge jinsu kire chinyinge embeo yabulire twamatebi gora amache na ndoleta amache agosoime agosoane embeo egento tokoronga water quality yani amache amaya ne gokerekia muhimu sana so mulimi ekero macho gosako mnyoka korugoro igonsi pia soaro china ntari gosoka na bakonyoranga bwembeo yabulire jinsu kyakula otherwise burwire mbwanya gotoka gusiga iga kwana range ndagera jinsu chikoyo endagera buno mulimi aresa neri bakugura kurwe duka lakini nkomenda tole bone ne yende ekero tabwati na bokogenda echiro alisi bakoni omena efumbi nere eri omena bakoroka na ochonga abagera bakoroka na ochonga intuto konyoroka efumbi ya omena kwaleta wasangania ebituma gose bigundo wasia kera wasire na beko bobosi kwa chinsu because eline bwate nutrients ne erengi ya sana asoko kini chinsu bwango efumbi eri omena because na orene nikinda ekingoge kitugire efumbi eri omena nere koiru na kuru yaji yaro siwa obosi bwechingoko erinde nyane chialetu waiga egendo kende nabo muratege no namage keremo tabwati ndage nabo mama amaga yaka waida seitoga igagotoko so bonyansi ore to bonyansi ubuomo nabo ko bobeka nsega iga mambia yewa kwanyora amaga amyokire wochororo kwarusi ororo kwarutira chinsu ne ndagere ya maana sana ese chinsu abora leta buna ngolikire kabichi ngolikira matamara bwoni ngolikira mate chinduma no bonyansi buna mwate aba greens echinsu ekimodo kibekire roje iga ngolikire sana yakarumwa cheiri mwa jute kabichi matamara bwoni imete yende ne roro na ende ne birenga gikorweke gusi ne re ngamara bwoni iga green ne ra ngolikire na bagikori biruya kogandara uchimutuo mulemi twegure buna mobisa tebiri gore ndagera ye chinsu indo chega se fish bond ya ono sibete chiusi fish bond igoro chiusi chega sia ningi mbuya mono moraria naende asoko boli okukuya chiusi echigoro cha se fish bond echiga igoro ega chirororo ase ngencho yogotanga chinyoni predators chinyoni chiro chiko bwata chinsu enyoni yeye muna wana nyoni nero intindi sana korokwe kingfish ige bwate saba ege gori no motegoro ya kemba egero ya kembire ege kubwata mara moja ngata ya soka nensu wono ase ngencho twanyo atanga chinyoni echichira usually ase farm yaita gachiko inyago chama mbia saa 12:30 mpaka saa 1 na magoro saa 12 wono toko monyokania ekagera tukarenta chiusi echiga after twanyorero basemi kuru saba obisaba itu ba fisheries bagatotebya chiusi echiga nkagora nkarenta ngachisiba bono nkinkonya bono nyoni eri necha terigotwara chinga gichingororo chiogoso ekyara eisegoso ama te konyara koiruruka nensu ngora so achire muno bone bitabara matongo so abire ma kero bya so ide mbiri gosoka kurwa bigukwa na rubiru cioro igabona nyoni eri eisegocha erore ensu aye so ngango bwate gochi te konyara koiruruka igabona chiusi echi gachiko tokonya ase chinyoni number 2 ntobwate mechando ya security abantu mbarona bari predators tali nyoni choka chikoli chinsu nona abantu na bayibi bali bono gotakomanyanga omonto na cheta ase fish pond iga chiusi chingo tokonya chire ekyagera anytime tokonya chiusi chiaruro egatokomanyanga omonto naso amaiga ne neti yagero bwata chinsu aya ngonye nen robi ehuku elie kobwata ta konyara kobwata geto sibete chiusi kyara akonyeruta ekera akonguse ensu korwari ensu eri gakonyegera yana arerari bona ise koiba chinsu ara ibebere gose isato avuta irire chinga kichintambe igonga ngotokonya chire asense me chinyoni yatokonya na ensemo ya mwanya bande kyara mwanya bantu nere mbaro baro baganyete baragere bokongo bonde mboro gwetera subule ndi bwichinsu chiawo tatigo bwa tebire
Abakongo bonde mbora omuraria engaki muna bono engaki yembure nyinge aigaroche igatobwate amacha amange bono engaki yembure nyinge goika abantu igatoko baturororo tokonya go control amache mwisho kurigeria nyomba eri twagajete garia eri gatokonyete kere kiembura igatoko beka amachoni erinde twasieka chi inlet chionse kyaro konyora amacha akoba amange amacha yabona ise koba amange asoime igagoichora endani asoke ni chinsu chikoreki chigenda ikobono naro goikoboro mune mbure gotu no oro konyo go control erinde amacha itaba ise kosoa abaise koganda ne chinsu amaene chinsu ochibwate omechande minge unabona babaka babegete rochega iga ekero bakaraire kabutukomba maiti gento gekolekana the best method ingiro chinyinge togo gania balimi batumeka elinde chinsu chiaba buya kitabwati abakongo bonde unabono enyoni yakwana igerembe sana omaete kerota otayoro unabono baba begete chiusie chiga na bego tanga enyoni eyo omaete isa koruze kera rituko ibere aso matuka yo mintate aba chinsu chigo kindi paka kaji chikogeso na bakonyora ya rusiri angenu swengima bona kera babegete chinetiga nda base ko gotebia balimi ba minto babeke chineti unabona ndisa ko nanya bururu ali national school baro babegete neti ekabete ndani engima gento ngeli ke gota chaimenonegeke na ende chingiti nkoraze chiri unabona muroje metale yiga chingiti njiko bororo aba genta balimi bagwendete gokora noko beka obuoyo obonge bwa ng'ombe no bwe chimboli gose bwe chingoko litangani obuoyo oboiga igobole security because nitite gota jaso obuoyo bwa ng'ombe bole egendo kende gi akabere obuoyo oboiga ekerabo bekire bwe chingoko gose bwe chingondi gose bwe chimboli igobole ndagera the natural yani natural food ye chinswe nekero obuoyo obubo bekire roche ekero mulemiyo yatralete ndagere tokorokana supplementary aja kuruta igoro chirie ekero begete obuoyo buna bono obo nara chungusire na nyolire nga obakobeka barabwe gunia abumbuya sana ekero begete gunia igo amakonde nara kurume tokorokana planktons eyine arere natural food yenswe una bono Lake Victoria ali mwanya korora bagochie ndagera enda buna bona aige buna tobegete chiombega iga bweli akere mbura ya tule ige kominyo kyubuyo boria yaso irochega iga bwagenda bogere erinde chinsu cye konyole ndagira ondete yo nyabo chie ndagira lakini ekibekere siro grazing igo bakoruto eguniroche amakonda ali amanya gotoka omugako ya aisa konyoru ese ndagira ya yalete sasa bagonye koruma mitrachia uikanyole ya lire gendo tokorokana planktons asobuo bwa ng'omba begete gosobwe chingoko gosobwe bwembori goikera no twakorera omoroberio rero mwanju omorigereria tigatumira ne wiki egocha ase omoroberio nde ongabuno yoiga aiga mwanyegetinga television.